Cambio de compañero. Esa ya fue un poco. Mira, a ver si... Allí. Dos semanas más y gano yo. ¿Cuánto queda? Thank you. Sí, pero lo fácil es lo difícil. Eso sí, está hacer por fin. Gracias por tu consuelo. Está bien. En efecto, m'aburro nestes clases. En clase dedicado a jugar con todo. Hola, Ah, al principio un tío. Sí. Eso quería tomar.